Чё там, jigitler? Bárshege assalawma áleykum, amansızlar ma? Tınket qosıp qoyam, boldı ǵa, bizde barlıǵı zor. Чё там? Kettik pe? Так, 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 нормально. А так, ayıramız ba? Turamız ba, jigitler? Go! Ay, gadnisan kerek. Jigitler, PP bar ma, PP? PP. Alamız, PP alamız. Match baslap jiberiw kerek, al men ID parol sizlerge aytıp qoyıwım kerek. Ow, ID parol aytatın akkauntım anawda ǵo. Qoyıp turıń onda, jigitler. Menimshe, asıp ketse, 2 minutta kirip bolam akkauntıma. Ana akkaunt degen ǵo, men quwanısh ashıp qoyaman dep arqayın bolıppan ǵo. Ózimshe. Bolamın ba? Tayın turıń, jigitler. Tez-tez waqıttı 5 minutqa qoyam, boladı ma? 3 minutqa qoyam bolmasa. А так sizler tayın bolsańızlar boldı. А так tayın, tayın deseńizler, waqıt ashıw anday. Lobbidi kútiwge waqıttı azaytamız. А так sizler tayın bolsańızlar, sizler kiretin, basqa hesh kim kirmeydi. Kóp kútiw ózime jaqıp turǵan joq, jigitler. Házir men tırs-tırs aytaman, tırs-tırs kirip ketesizler, boldı ma? А так men qosıp atırman. Чё там, xosh kelipsizler, jigitler. Búgin по кайфу. Ashamız strimdi ózlerimiz. Al bizge layk kerek joq. Просто oynawımız kerek, просто ayırıwımız kerek buǵanı. Точно, да? Apteka alıp. Házir, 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 házir. Ne jiberemiz? Birinshisine qansha adam bar? Давайте numeraciya qılamız. Bir, eki, bir, eki demeymiz da, bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız, 10, 11, 12 deymiz. Давайте birdi ózim baslap beremen. Dawam etip kóreyik, qáne. Biraq bir adam bir márte jazıw kerek, boladı ma? Bir. Bir men. Soǵan qarap ashaman, jigitler. Soǵan qarap, qansha adam sıyıwına qarap, waqıttı jibermey, tırs-tırs kirip ketemiz. Kelistik pe? Usı jerde kim bar eken kóreyik. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum. Múmkin, segiz adam bolsa, arena basamız. Odan tómen bolsa degenim. Odan sál kóbirek bolsa, WoW или bootcamp jiberemiz. Если 40-tan ótip barsaq, ne jiberemiz? Ne jiberemiz? Prag jiberemiz, Prag. Eki, один, eki. Assalawma áleykum, Edba. Kettik pe? Prag keleyik. Bar, joq, bar. Давайте, bir, eki, úsh boldı. Чё там, kim bar taǵı? Men tez-tez kirip atırman, jigitler. Ashatın, lobby ashatın. Настройkalanǵan akkauntpen kirip atırman. Úsh boldı. Чё там? Kiremen deydiler, numeraciyanıń izin dawam ettireyik, qáne. Qansha adam bar eken? Go. Ay, davay, davay, davay. Há, men uyıqlap, ózlerimiz jibereyik Pragtı. Eba, házir bir, eki, úsh. Mınanı basam, e? Allah. Sezon ne júrip atır eken? Zabik pe eken, e? Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Чё там? Чё там? Ridvanıń podpischiklerine sálem. Jigitler, ana, Cezar endi aktyorstvo nege tayarlanıp atqanı, jaqında strimge jarıq kóredi, sol dawısın ózgertip sóylep atır, jigitler, itibar bermeysizler. Tamaq awırıp atır, tamaq. Sez awırıp qaldı deysiz. Aytpashı, eba. Birew jasırsa, birew aytadı. Чё там? Ne basamız? Ne basamız? Ne basamız? Ne qılamız deysiz? Ne basamız? Sen oynaysań ba? Sen oynaysań ba? Ne qılasań? Yoq, deymen. Iship atqan suw muzday shıǵar. Dem alayıq aw. Ow, sen tawısıp atırsań ba? Ne, zavikke jettiń ba? Azıraq qaptı. Haw. Haw. 1000-ınshı orındaman, 1000-ınshı. Azanǵa deyin shıǵıp tutıp taslayshı, balalar, normalnıy balalar jep beredi. Yaq, azanǵa deyin shıǵa almaysań. Erteń hám shıǵa almayman, hár kúni shıǵaman, Quda qálese. Ne bere óytip? Al, top 1-ge 10 plyusten berse ańsat emes ǵo. Neshe plyus bar ana jerde, top 100-likte? Qansha jetpey tur top 100-ge? Qansha rank? Короче, men házir 6600-ban da, почти. Awa. Top 100-e. 7100-de shıǵam. 7100-de shıǵasań ba? Oybay, 6600-den 7100-ge deyin. Ne bir aralıqlar, e? He. 500 ǵoy. 600 ochko kóteriwim kerek endi, 600 ochko. Eyvah. Mafiya degen. E, sonda analar arasında streamer bolıp qaladı, basqa adam bolıp qaladı, ornına basqa birew oynap bere me sonda, qalay? Anaw lapar degenler. Qaydam, sonday shıǵar. В натуре ne bolıp atqanda, ne oynayjaqsań ba, ne bolıp atqan? Batırat. Ya, ana turik deydi, Qazaqstan. Nixuya qaltası kótermeydi, прям отказ deydi bizlerdiń balalar, ya. 50 mıń, 50 mıńnan shıǵarısıp, turik qılıp jibereyik dep edi maǵan Qazaqstan. 50 mıń, 50 mıńnan taslaydı ma eken? В общем, da, 50 mıń, в общем, Qazaqstan taslaydı, 50 mıń bizler da, teńgeden. Ke, 50 mıń teńge taslayjaq pa? Awa. Somnan hár qaysı komanda jıynaytın bolsa, 170 mıń somday bolıp ketedi. Bir komandaǵa. Shıǵarıw kerek bolıp qaladı. 50 mıńnan, 50 mıń. 50 mıńǵa, 50 mıńǵa qıynaladı bári. Soǵan aytıwǵa, onı aytıwǵa almay aldım men. Даже 50-diń arjaǵına ótiwge. 50-diń arjaǵın aytqan joqpan, даже soqpay. Sol. Cezar, biziń rank tómen. Men menen oynasań kóplep beretin shıǵar deydi. Ya, rank tómenge ulıwma bermeydi qayta. Sonday ma? Dep aytıladı. Jıynap, bilemiz, sizler layk demeytin boldı degen. 17 zvezdadan keyin top 1000-ǵa kirip edi keshegide deydi. Ol keshegide shıǵar da. Boldı, anda. Házir men strim, mına grafikaların bárin tuwrılap boldım. Ne ótkerip atırsań, Ridvo? Hár matchqa 100 dollardan qoyıppan házir. 100 dollar ma? 100 dollar, 100 dollardan qoyıppan hár matchqa. Kórdiń ǵoy, 100 dollar dedim de, 100 dollar ne qılıń endi? Bermese kót dep jazıń chatqa. Ridvo moshennikseń bermese. Zapis, zapisine óshsem. Erterek uyıqlayıq endi. Erte mektep, erte mektep. Ha. Mafiyanı shaqırayınshı. Qatırasaq. Onda sen mektepten qaldıń. Assalamu aleykum. Aleykum assalam. Salam, salam. Ramazan. Ya, boldı, ha. Boldı. Dem alayıq onda. Boldı, boldı, dem al. Dem al, dem alaman dey ber. Taǵı biziń balalar ketip qalma, hámmesi uyıqlap degen waqıt bolar. Solarǵa aytıp attım. Gaplashamiz. Dayte, dayte, sóylesemiz. Yaxshi. Da, praktika etele baslayıq. Men tayın otırman, sizler ǵoy, otıra beresiz sóylep. Eba. Давай. Sen prokachat dep turnirge qatnasqan joqpan ǵoy. Qoy, prak bolmaydı dep aytıp qoydım ǵoy. Az-az dep aldap otırsam eken. Yaq, men Telegramǵa qaramadım al. Kim turniri, máselen, yaqshı? Kim turnir? Qaysı turnirge? Kim ol? Berip kettim. Kim turniri? Yoq. Yaq, turnirge kirmedim ba? Qaysı turnir sol? Komandamdaǵılar shaqırdı. Ne ǵoy, ózbeklerdiń turniri ǵoy. Qáydim, ózleri shaqırdı. Eki katka oynadım. Oǵan sen ashadı dep ózim turnir almadım, ózim klanım bar ǵoy. Ne bar? Sonda basayıq dedim. Bá, miyat ne ǵoy, házir, házir. Men oǵan tayın turman. Jeter házir. Mına jaqta preler hám turıptı eken, segiz bolıp, solarǵa aytsaq, adam jıynadı. Kim o? Preler, predator. Endi solar kiriw ushın otırıptı ǵoy endi. Ózi sonday strimge tek bir adam jiberip qoyadı, qarap otıradı, aytıladı, kirip ketedi. Bizlerde sonday ǵoy, 11 adam bolsa, artında 80 adam otırıptı, 11 adam. Ewa, oynaǵan ekensiz. Tek strimde normal oyını shıǵıp atsa, tek kesirden kórip ketedi. Layk jaman bolıp turıptı ǵoy. Áne, layk joq ǵoy bizde, 20 layk bolǵan. Ya, ya. Keshegi 400 layk bolǵan ǵoy. 400 be, neshe? 300 bir layk pa? Onday boladı bizde. 200 den arı jaǵına óte almaymız ba? Ay, ay, keshe kórdim ǵoy. 100 bir layk bolıp ketti. Kórmeptim. Deva. Sen komandalıq batılǵa qatnaspayapsań ba? Registraciya qılıp umıtıp kettik. Qora boldı, qora. Qora boldı. Aǵay, sen tórtew bolıp tursań ǵoy. Tórtew bolıp tur. Tórtew tura bereseń ǵoy. Tórtew tura bereseń ǵoy. Tórtke tórt. Men qarsılasım joq ǵoy, sen bar ma? E? Men qarsılasım bar ma? Joq ǵoy qarsılasım. E? Joq ǵoy qarsılasım. Men qarsılasım joq ǵoy. Praktı baslaymız ba? Qayda? Hesh kim joq. Ne qılsam, ne qılsam, ne qılsam. Ashıp qoyǵansań, oy. Qashan ashtım? Otırma sen menen sóylesip. Strim. Jesse otırman sen menen. Ha dep layk basıń desem baspaydı. Чё там, qalaysızlar, amansızlar ma? Al. Shúkir, shúkir, boladı. Ashıldı ǵoy. Qáne, biraq oynaymız ba? Awa, adam bolmay turǵan. Adam bolmay turıptı? Joq, oynayıq ekewimiz-aq. Keledi ǵoy, birewler qosıladı ǵoy. Именно oynaǵan gezde kúshli balalardı alıwıń bolmaydı da sen, ol ájep. Слабый menen oyna da. Tanıytın adam joq ta. Random kir da, random kirip oyna. Вообще qızıq boladı. Ózińe de qızıq boladı. Kóbisi krısha ketip qaladı ǵoy biz. Bar balalar menen oynamasa. Áje, grupa degen taǵı bir sonday klan bar ma? Ne, Qaraqalpaqstan? Úlken turnir. E, awa, nede bar Qazaqstanda? Solardıń atın urlap alǵan ǵoy. Ájelerden alǵan ǵoy atın urlap. Sol bizlerden kóshirip alıp, uyalmaydı. Sol bir ret kelgen edi, kórip qaldım. Shuqlap alsam deymen. Balalar uyıqlap qalıptı búgin. Ol basayıq pa? Yoq, adam kiretin shıǵar. Kútip otır jańa adamlar. Fragqa. Eba. Uf. Predatorlar aytıp turdı ǵoy. Assalawma áleykum, Berdish. Wa áleykum assalam. Ne istep atırsıń? Ne xabar? Sol, PUBG oynap. E, turnir bar ma? Joq, joq, off, off. Jigitler, kire beriń. Eshkim qaramań. A tak qoysam, men ornıma turıp alam. Dep. Kettik, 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 davay. Mına. Waqıt 3 minut pa? Jigitler, 3 minut waqıt. Kettik. Usı tawsılsa kete beremiz. Bul 20 adam bola ma, 10 adam bola ma, qızıq emes. Просто probaǵa shıǵıp atqan. Biraq, ну, odan keyin kishkene hár túrli zatlarımızdı jibere beremiz. Waqıttı azǵantay qoydım. Sebebi kiretin adam kiredi, oylamay-aq. Tutqan adam kiredi, от души, ya? Let's go. Ayırıp jibereyik qáne. Так, jigitler, normalnıy boldı, a? Kire almayappan, endi kirip atpan, kútip tur deytin bar ma? 15 sanayman. Если sonday bolsa. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aǵa, TDM zone, druzya, taslap jiberiń lobbidan. Onı dım taslamayman. Druzyanı tazalaw kerek, в общем, bar ǵoy. Ay, kire almay qalayın dedińler ǵoy. Taǵı tek otırıwım kerek edi. Eywa. A, hesh qaysısıńızdı qabıllay almayman. Meniń druzyam tolıp atır ǵoy. Tak, jigitler, kettik. Go, shawty. 39. Чисто taza qaraqalpaqlar ǵoy mına keshigip atqanlar. Bilesizler ǵoy, nege ketip atqanın. Ne, mına bizlerdiń turnirde balalardıń eń baslı sebebi, óte almayǵanımız sebebi, hesh bir это, keshigip kelgen hesh kim. ID paroldi aytatın adam uyıqlap qala ma, bir zat bolıp qaladı eken. Bizlerde sondaydan keledi. Juwapkershilik degen zat joq qoy. Eba. Чё там, братан? Qansha kerek? Oy. Oy. Go, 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 go. Bultlar arasınan ushıp kiyatqan bosstıń samolyotı. De ushsaq qalay boladı? De ózgertip júrsek qalay boladı usı? Endi qosa almay qalıp pa, eba. Mınday. Endi normalnıy boldı, ya? Короче, taza bir zat oylap tabayın dedim, jigitler. В общем. Tars, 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 tars ǵoy. Чё там? Нормально? Пиздец, boladı. 26 boyınsha. Boldı, boldı. Всё, tam turamız. Mınalar troxa turıp atır ǵoy. Kratos, Mafia, Cancel. Aha. Mınday. Ya. Hello. Kim bar, konkretno júris bolıp. Katana gezlesiwi múmkin, но mına jerde ápermey qaldım, biraq Fire, Kenza, Pro, Boy, Fire, ну, Vision, al jáne de top aytıp ótse boldı. Crazy. Katana. Shoxa. Void. Admiral. Jáne de Orjan. Shoxa. Mafia. Kratos. TDM Zone. Crazy. Beri usı jaqtan kiyatır ǵoy. Oha. Joqa, sol, что там, taǵı bar ma? Bar, bar, что там? Joqa. Házir bar. Yaqshı. Что там, urǵan yoq. Ózleri shıǵardı. Qashan strim qanday mına? Так. Топ 1 ай топ Белуси, XXX, Бауыржан и Ақыл, 1 kill. Алиша, Vision, Ryzen, 6 kill. Neshe adam kirdi? Endi bárin alıp ketken ǵoy. Sonday qılıp, Strom, Strom. Katana, Predator. Crazy Boss Killer, Satbek, Predator Pro. Simple, GRF, Fire, Yes, Ájel. 1 kill, mına aytıp, Belushi alıp ketken ǵoy toptı. Ебать. Ryzen 8 kill, eń kóp kill boyınsha. Traken eń boyınsha. Aytıp, Belushi aqırı kill alıp, komandası ushın toptı alıp bergen boyınsha. Go, go. Ex, snayperler. Olam qolınan kelgen adam qıladı ǵoy. Kettik, e? Taǵı ne qılamız? Keshe Ańqıratın da islenbedi. Durıs. Men jastan kóp ne joq mende. Tappay atırman. Sonday shıǵar ǵoy. Kettik, короче. Boldı. Taǵı ashıp jiberem. Eba. Keteyik degen ochka, ya? Adam az oynap. O, ne isteyseń mında? Prag oynap atır ǵoy balalar. Taǵı bir prag ashayıq. Waqıttı azǵantay qoyam. Tez-tez kirip ketińler, sóylewge waqıt joq al. Sál bolsa hám ózgeris kirip atırman. Kúnde kiritemen ǵoy. Zonalardı maksimalnıy dárejede tez qoyam. Bárin, в общем, azaytıp taslayın, jigitler. Tez-tez oynap shıǵatın prag. Kelistik pa? Tez-tez oynap shıǵatın prag. Al, lutlardan maksimalnıy qoyıp kóremen, á? Kettik. В общем, maksimalnıy qoyıp kóreyin, qáne. Ulıwma waqıttıń bárin alıp taslayman. Jandı da tez jeydi al. Ketti, zona sırtında qalsańız boldı. Opırıp ketedi jandı. И 3x qoyam. В общем, qatırdım ǵoy, jigitler. Kettik, kiremiz. Neshe, qansha waqıtta tawısatının bilmeymen, taǵı 5 minutta tawısılıp qalıp, maǵan sóylep júrme. Basqasha programmistler házir. Что там, ne? Eba. Mınday. Extraction предлагает вас. Lobby. Qalay extraction shaqırǵan kezde kirmeyseń lobbyǵa? Eba. 347, 55, 15. Endi qoya MK izleytindey waqıt bolmadı ǵoy. Endi mına MK-nı kóbeyt deytindey jer joq. Waqıt azǵantay qoyıptı, jigitler. Miramar qoymay-aq qoyayın. Usı temp Erangel menen kete bereyik. Sizler Miramarda mına tezlik penen tawdan jıǵılıp óletin shıǵarsız. Á? Tawdan jıǵılıp óletin shıǵarsız. Ana zonadan qutıla almadı ekesh. Bagilerińiz benen jarılıp, eba. Серьёзно стрим bolıptı, серьёзно. Go, jige. 347, 55, 15. Tez-tez tawsılatın match. Dep prak degenge 100 adam kiredi dep oylay bermey-aq qoyıń. В общем, qızıq boladı mına prak. Zona tek túser-túspesten joq bolıp ketedi ǵoy mına zona. Zonanıń sırtında kitte barmaǵın sap qoysam, ókirtip jiberedi ǵoy. Eba, dep. Zonadan tayaq jep qaldım ǵoy deysiz. Ya, mına kótek. Men urladım. 347, 55, 15. Parol 1. 52 oynaǵanda. Kirmese, mennen emes ǵoy, jigitler, turıptı ǵoy, ID parol joqarıda. Parol joq endi, parol 1. Parol postoyanno 1 boladı. Kirip atır ǵoy balalar. Уже start. Uyıqlamańlar. 29. Tez-tez kiremiz al, jigitler, в общем, waqıt joq. Waqıt joq, waqıtına waqıt joq. Hesh kimge ayap otırmań, tez-tez búgin. Qatal oyın boladı. 10 oyınshı bolsa hám kete beremiz al. До утра uyıqlap qalǵan kóp, kóp jigitler. До утра otıramız. Uyıqlap qalǵan. K, звёздочка, T. Eba. Iya. Basqasha eken, ashım bar ǵoy. Ya, ba. Yaqshı. Yaqshı. 42. Júdá zorda. Lottı 4x men neǵaman endi. PUBGde qaytadan soǵayınshı. Qatırasızlar, á? Waqıt boldı, jigitler. Waqıttıń waqtı joq. Kettik. Qaydan bileyin, bratan? Men 98 ǵoy. Tak, bárshege xayırlı párwaz. Tak. Закроем. Tak. В общем, qızıq bolajaq. Mına eki úyde bolıp atqan fayt, jigitler. Eba, dawıs shıǵıp ketti. Pauza, aka. Красавчик. Ебать. Ayna. Ekew qoydı. Eki jaqtan kóreyik, á, oyında. Уже zona kishkentay. Neshe minutta tawsılajaq, jigitler? Túsinbey qaldım men bul matchta. Chek ol. 11 komanda, 25 oyınshı, ele bar. 6 minut aq boldı, zona degen masqara kishkentay, eba. Zona degen, eba, masqara. Красавчик, Aza. Killer Mafia. Всех. Наркс ma. Qara, всех. Mafia. Aza, Javaqshik, Box, Killer. Qaraqalpaq. Salimov. Killer, Boss, Aza, Javaqshik, Mafia. Baxa. Killer, Mafia, Javaqshik. Mak. Чё там, братан? Qansha kerek? Снова будет prank. Prank emes, prank, братан. Qaydaǵı? 26, 20 oyınshı. Ya, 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 ya. Zona keldi ma? Ne bolıp ketti? Eba, ishine bir salmaysıń ǵoy. Чё там, чё там, чё там, jigitler? Ádel ma? Ádel. Wassalam. Yoq, emes. Stream ózine bolıp ketti. Boldı, boldı. Házir. Ya, ya. Qansha kerek negizi? Zat, zat kerek, qanday bolsa. E, ba. Tartpay qaldı. Maǵan tartıp turǵan joq. Чё там, tartıp tur ma sizlerge? Чё там, qansha adam bar? Давайте, bir, eki dep numeraciya qoyasızlar, jigitler. Yaq, men global deymen. Koreyskiy oynaytın bar ma? Чё там, WoW oynayıq pa? WoW oynap tursaq pa? Jigitler. Mine, Karakalpak, mına altı kill, mına Kazak eki kill, Kapitan Marlo. Вообще, Jako, normal, Predator, úsh, tórt kill. Aha. Ózimdi nastroyka almay qaldım da, jigitler, ózimdi. Aw, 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 aw. O, sál qayttı. Нормально. Biraz. Karakalpak, Emirат, Predator, tórt kill. Ya, bar eken. Ha, segiz kill. Kill, bas, bir kill. Bir kill, Mafia, eki kill, Psix, nol, Simple, bir kill, два, úsh kill, Legat, Zuxa, Akashi, Akil, da, Akil, Kenzo, kill, Iran, nol kill, Bizon, Everest, nol kill. Karakalpak, Karakalpak, Mahmudov, Mars, Marksman, altı kill. Júdá jaqsı da. Gaz, gaz, jigitler. Чё там? Чё там, ne isteymiz? Go, go. WoW ma? WoW jibereyik, ya, jigitler. Чё там? WoW basıp tursaq. Ha, turnirge registraciya ashasın. Shıqpadı ma? Úsh, tórt. You don't know what goes on behind these eyes. You don't know the loneliness hidden inside. You don't know I wanna eat you up alive. Come and get to know me, my type of wild. I'm the kind that spins you and hangs you dry. Well, I'm already on to another side. If you gave me your whole life, I would still have room for more. 'Cause I've got that appetite. Baby, I never feel whole. You might get me through the night, but it will never be enough. It will never be enough. 'Cause I'm a black, I'm a black, I'm a black gold for your love. Al. Yaran kelgen, endi adam beredi, jigitler. Ma, WoW adam ashıp, adam bar ma? Oynap atırsań ba negizi? Alo. Aw. Oynap atırsań ba negizi? Oynay beremiz, awa. 2 minut bar, e? Qarekeń 97 degen bar eken, sen. He? Qarekeń 97 degen bar eken ǵoy, oynamay ma eken ol? Yaq, men oynap pa degende pablik basshı emespen. Strimdemen ǵoy. Aw, lobby kerek maǵan. A, lobby bar. Frag iship, qalaysız? Oq ashıp bershi. Что там, tayınsıń ba erteńge? O, qaysı? Erteńge balalar tayın, men Alla buyırsa erteń jol júrip baratır edim ǵoy awılǵa. Oy, sen qayaqtasıń? Qazaqstanda edim. E, boldı, boldı, aman-esen qaytsań boldı. Hesh kimge ton almay, aman-saw. Ámin, ámin, brat. A, sen óziń qoyıp bershi, sen, oǵın tartıp alayın men. 28 688 degen ǵoy mına jerde. 28 688 degen. Что там, Farik qaytpadı ǵoy. Eba. Farik aǵa, hesh kim xabarlasa almay atır ol menen, bratan, men. Men ǵoy xabarlasatın balalarǵa. Eba, qasıńızda oylap júrgen. Finalǵa shıǵıp ketkensiz ǵoy sizler, e? Awa, ózlerimizdiń strimimizdiń arqasında. Allaǵa shúkir. 28 qalay dediń? Túsinbedim. 28 688 degen. Tamam, boldı, házir ashaman. Sosın shaqırarman, ya? Boldı. Что там? Qaysı? Ne bar? Ay, oynaysań ba? Ya, ana, ne oynayjaqpız? A, strimdemen ǵoy. WoW basajaqpız. Oynap ketsesh, boldı. Strimde otırıp pa deyseń ba? WoW oynayjaqpan. Joq pa, bir eki alpamıs joq pa? Alfa oynaysań ba? E, shaqırayınshı, shaqırshı, alfa qasıńda bolsa. Ekiń basınshı. Á? Sabaq tayarlap atır deymen. Qoy. Oynayman. Alfa bolsa oynamaytın shıǵar. Yaqshı. Qosılsın ba? Ili ana nege ID? ID ne? Mine. Aytıp tur, házir ne? Mıyaqta otırıp, bılay aytıp júrmen. Sebebi kire almay qalasıń da. Shaqırıp jibersheshi прямо. Kaz, kaz, kaz. Mende emes ǵo. Mende lobby joq ǵo. Bolsa saǵan shıqqım kerek eken. Mende bar ǵo lobby. 11-i bar mende. Bilmey qaldım ǵo. Ashıp atır ǵo. Házir men mıyaqtan dep turıp, mına akkauntımdı qaldırıp ketip, saǵan aytaman da. Сөйтіп kiresiń sen. Aw, Simple, что там? Tawalmadıń ba? Короче, брат, jańa WoW degendi asha almay atırman ǵoy. Boldı, boldı. Onda ashıp beredi. Óziń ashıp bileseń ǵoy, á? Mehri? Ha, ashıp beredi dep atırman, boldı, boldı. Ashıp bileseń ba, Mehri? Yaq, men sol 28 688 degen ǵoy. Alpamıs ashıp berse. Qaǵaz benen ruchka. 28 688 ba? 28 688 ǵoy. Az, ya, sonı ashıp beremen. Onda, onda shaqıra bereseń ǵoy. Parol bir ǵoy, parol. ID kórinip turadı. Aha, ya. Yaqshı. Shaqıraman. Bar bolsa shaqıra ber deydi. Boptı. Ashıp ber. Házir ashadı jigitler. Wow. Pashkası bar dedi ǵoy. Házir, házir, házir salıp beremen, потом. Qaydan bileyin, братан? Házir aytadı. Bitcoinǵa hesh joq, bilmeymen, 100 salatın nem joq pa? Bayıp atqan jerim joq pa? WoW oynayıq, jigitler, WoW. Ha, WoW oynaǵanda tórt komanda boladı, tórt oyınshıdan. Házir ashıp beredi. Mine, ashtı. 363 96 07. Eba, сразу kirip ketedi ǵoy, bizlerdiń balalar. Qayaqtan kirip ketti ǵoy, sır. Tırs, tırs, tırs ǵoy tek bizlerdiń balalar. 363 96 07. ID 363. Tez-tez kiriń, jigitler, qızıq mına oyın. Kiremiz, kiremiz, уже segiz adam boldı. Men ID jaza almay atırman. 10 adam. Eba. 10 adam. Сразу ǵoy. Endi saat 2, saat 2 39 minut boldı ǵoy. 2-den 39 minut ótti. Sonıń ózinde qansha adam. 363 96 07. Bilem, bilem, bratan, házir. Qazansań kúttim, bratan. Match soqsa jibereyin. Qalay soqtıń? Ekinshi telefon qayda? Albatta, albatta. Eba. 13. 13. Eki. Нормально, нормально, basa berse de boladı negizi. Чё там, Alfa, kirdiń ba? Ol bolsa shıǵarıp jiberedi buǵan, nesi bar? Jigiti ǵoy, jigitler. Unastırılǵan ǵoy. Tak, tak, tak. Baslap jibersey. Basa, basa, kettik, ey. Go, go, go. Go, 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 go. Bratan, nege shıǵarıp jiberip atır? Sen qız bala dep ornında turıp aldıń, onıń qasında komandası bar ǵoy, jigitler. Ne qılasızlar? Kúnde oynap júrgen komandańız benen turǵan emessizler ǵoy. Eki, úsh, tórtke ótseńizler, hesh qanday qılmaydı. Ana óziniń komandasınıń balası bolǵannan keyin, óziniń jigiti bar ana jerde. Sol, jigitler. Basqa slot qoyıp turıń, shıǵarmaydı. Ol bas jaqta tur edi. Baǵanadan beri birinshi slotta tur ǵoy, jigitler. Baǵanadan beri birinshi slotta tur ǵoy. Boldı ma? Boldı ǵoy. Bilmeymen ǵoy endi. Oybay, oybay. В общем, úylengen adamlar ǵoy, jigitler, olar. Ne isteysizler onı? Ayttım, men desem, aytıp turasızlar. Yiqqani narsalarni, aka, strimxonani yiqqani, narsalarni to'liq yiqqani. Menge kórinbey ketti, men asta-sekin yadımda. Ólip-ólip. Bir dánege sokpa almadım, men narsam. Nolden keldim, короче. Qoyayın, tınısh pa? Rest, Akache, Mafia, Ivan, Bak. Házir, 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 dawıstı shıǵar. Muxan. Házir. Alfa, Muxan, Mehriban, Leytenant, Pushkin. Aha. Alfa. Yaqınız. Yalan. Boldı. Tórtinshi, ekinshi. Elon. Akache, Evigas, Boss, Marla. O, birinshi, tórtinshi, úshinshi, ekinshi. Mahmudov sonı sırtında nok. Marla. Aha, aha. Jaqsı. Marksman. Tórtinshi raund, jáne eki raund bar. No, usı aqırǵı raund, jigitler. Men erteń bir jańalıq aytaman sonda. Alfa. Shıdamadı ǵoy balalar. Basıp barıwda. Alpadan granata, e. Vay, zona sırtında Alpa. Paydası da joq, zıyanı da joq, ólip keteyin dep turıptı. Assalawma áleykum. Alpa minus boldı. Baka. Aqırǵı raund, ake, aqırǵı raund нормально ótkizeyik, á? Bratan, yaray, yaray. Yaǵaw, saat 3 boldı, sentep. 3-te júrmiz. Boldı, boldı, bratan, usı jerdemiz, usı. Kimler oynaydı? 16 kill, eba. Raxmet. Тоже. Ekinshi komanda úsh dana boyınsha. Aha. Well, winner, winner, chicken dinner. Qaraqalpaq Maxmudov, Markson Mafia, Mafiyanıń suwıq oyını arqasında. Bul jerde 18 kill. Jartısınan joq eken. Tak, nátiyje kóreyik. Top 1. Usı búgingi jigitler boldı. Mına erteń sonra men jańalıq aytayın dep turman. Tańda. Jaqsı, jaqsı. Yaqıya, saat 3:34. Удачи всем, всем пока.